All right. Man of God, ulapha right now. Man of God, Okay? you're here right now. As man of God, ulapha ngo. As you're here right now, Kukhona there is into entsha endiyivileyo. something new I felt. Ufika kwakho nene ndiyivayo When as it uthetha came nam in, ngoku. as I speak Kukhona of into endiyivayo. There is something that I'm feeling. Ndivuxolo ngaphakathi I'm kwam. feeling peace inside of me. Ndivithemba I'm ngaphakathi feeling kwam. hope inside of me. Jonga le nto yenzeka kuwe Look what's happening as within you. ukunye ne-man of God ngoku. As you're with the man of God right now, Kwenzeka ntoni kuwe? what is happening inside of you? Mntu ngamnye olapha Each person that is njalo here, xa kufika indoda kaThixo egcotywe phambi kwakho whenever a man kuba of God khona indlela anoints the God entsha before uva you, ngayo. there's something new you're feeling. Yintoni eyenza loo nto? What does that? Okay, man of God ufika kwakho When man of apha, God came in here, it's like uze namandla healing. Like you brought Ndivele power. ndaziva ndiphilile. I found Ndivele myself ndabuyelwa lithemba. I Yeva find myself ndikhulumayo. hopeful. Abanye benu ekufikeni kwe-man of God When the man of God imimoya came, ibikubambe ngoxinzelelo ibalekile. If the spirit of Imkile. thinking straight is gone, So uzawuthi yintoni eyenza le nto ke ngoku? what would you say then does Uzawuthi this? nje yi-man of God kuba Would you say i-man it's of just God man of God? ikhona. Because the man of God is here. Yintoni eyenza uba sizive What ngohlobo makes us to feel xa like i-man this of God ikhona? when the man of God is So here? which means i-anointing ekwi-man of God Which means anointing the man of God. izisa inkululeko ngosichophe Brings apha deliverance while you're siziva singing. sikhululekile sonwabile. You feel free and Kukho nto happy. esiyivayo nje besimamele There nje. is something I'm feeling as we're listening. Iyafundeka le ndifundisa. Can you learn this? Iyayifunda phofu? I do you want it. Yes.